Lexía 1, hjartalínurit. Ég ætti líka að byrja að fella meira hjartalínurit inn í rútínuna mína. Það er frábær hugmynd. Hjartalínurit er svo gagnlegt fyrir heilsu hjartans. Nákvæmlega, ég einbeita mér yfirleitt að styrktarþjálfu. Hvort tveggja er mikilvægt, en hjartalínurit hjálpar við þrek. Satt, hvað gerir þú venjulega fyrir hjartalínurit? Ég hef gaman af því að skokka og hjóla. Hvað með þig? Ég hef verið að hugsa að prófa að synda. Það er frábær kostur. Það er lítil áhrif og skemmtilegt. Við skulum hvetja hvert annað til að halda okkur við venjur okkar. Lærdómur 2, starfsáskoranir. Ég er því miður yfir því. Þeir geta gefið þér betri hugsun og styttri vinnutíma. En þú getur ekki fjarlægt þau alveg, ekki satt? Nákvæmlega, það er hluti af starfinu. Stundum finnst það yfirþyrmandi. Já, en það er mikilvægt að finna jafnvægi. Samþykkt. Að taka hlé hjálpar til við að stjórna streitu. Að hafa stuðningskerfi er lykilatriði. Örugglega. Við getum hjálpað hvert öðru. Við skulum halda áfram að miðla vinnuálag okkar. Lexía 3, flutningskort. Þú getur notað transitkort til að auðvelda ferðalög. Hvar get ég fengið eitt af þessum transitkortum? Þeir eru fáanlegir á flestum flutningsstöðvum. Það er þægilegt. Bjóða þeir afslátt? Já, þeir hafa oft lækkað fargjöld fyrir venjulega notendur. Fullkomið. Ég ferðast mikið og það myndi spara mér peninga. Alveg, það gerir ferðalög miklu einfaldari. Ég fæ einn helgina. Frábært, láttu mig vita hvernig það gengur. Lexía 4, laugardagsáætlanir. Hvað með þetta laugardagskvöld? Virkar það fyrir þig? Já, ég er frjáls. Hvað ertu með í huga? Við skulum fara út í kvöldmat og bíómynd. Þetta hljómar eins og skemmtilegt kvöld. Ég þekki frábæran veitingastað sem við getum prófað. Ógnvekjandi. Ég elska að prófa nýja staði. Og svo getum við ná nýju myndinni á eftir. Fullkomið. Ég hlakka til þess. Þetta verður frábær leið til að slaka á. Kennslustund 5, frestur tillögu. Við þurfum að leggja tillöguna fram fyrir næsta mánudag. Rétt. Það gefur okkur fastan frest. Já, við ættum að byrja að vinna að því í dag. Hvert er fyrsta skrefið sem við þurfum að taka? Við skulum gera grein fyrir helstu atriðum okkar fyrst. Góð hugmynd. Það mun hjálpa til við að skipuleggja hugsanir okkar. Eftir það getum við skipt verkefnum. Fullkomið. Við getum unnið á skilvirkari hátt þannig. Ég mun sjá kynninguna. Lexía 6, heimastarverkefni. Hefur þú einhvern tíma hugsað að setja upp heimilisbað? Já, þetta hljómar eins og skemmtilegt verkefni.
Hvar myndir þú setja það? Ég að hugsa að nota horn í stofunni. Það gæti virkað. Þetta gott pláss til að skemmta sig. Nákvæmlega. Mig langar líka að bæta við flottum skreytingum. Hvers konar drykki myndir þú bera fram? Klassískir kokteilar, auðvitað. Hljómar eins og sprengja, ég vil gjarnan hjálpa þér að setja þar í. Lexía 7, bakstur mistök. Ekki í raun, ég prófaði að bæta við meiri sykri en það var óviðráðanlegt. Ó nei, hvað gerðist? Kakan endaði í ruslunni. Það óheppilegt. Bakstur getur stundum verið erfiður. Já, þetta snýst allt jafnvægi. Kannski getum við bakað saman næst. Það frábær hugmynd, við getum lært hvert af öðru. Örugglega, og við getum deilt ráðum og bragðarefnum. Ég spenntur að reyna aftur. Lexía 8, ferðaupplifunar. Við skulum skoða nokkra ótrúlega staði. Hvað með þig? Ég elska líka að ferðast. Hver uppáhalds áfangastaðurinn þinn? Ég hafði mjög gaman af ferðinni til Ítalíu. Menningin ótrúleg. Það hljómar ótrúlega, mig hefur alltaf langað til að fara þangað. Þú ættir að. Hvað á ferðalistanum þínum? Japan efst á listanum mínum. Það væri ógleymanleg upplifun. Við skulum skipuleggja ferð saman einn daginn. Lexía 9, meðhöndlun annarra. Komdu fram við mig og ég reyni að koma fram við fólk eins og ég myndi vilja fá að meðhöndla mig. Það frábær heimspeki til að lifa eftir. Ég trúi því að góðvild fari langt. Alveg, það skapar jákvætt umhverfi. Og það hvetur aðra til að gera slíkt hið sama. Já, þetta hringrás viðskiptavildar. Við skulum halda áfram að dreifa góðvild hvert sem við förum. Örugglega, það gerir heiminn að betri stað. Ég ánægður með að deila þessu gildi. Lexía 10, aðferðir við árangursríkt áhættumat. Árangursríkt áhættumat skiptir sköpum til að lágmarka hugsanlegar ógnir við fyrirtæki. Algerlega, að bera kennsl á áhættu snemma gerir kleift að grípa til fyrirbyggjandi ráðstafana. Ein stefna að gera reglulegt áhættumat á öllum deildum. Já, að taka þátt í mismunandi liðum getur veitt yfirgripsmikla sýn á hugsanlega áhættu. Að auki getur notkun gagnagreiningar hjálpa til við að bera kennsl á mynstur og þróun. Það rétt, gagnadrifin innsýn leiðir til upplýstari ákvarðanatöku. Með því að innleiða áhættustjórnunarramma getur einnig hagræða ferlinu. Nákvæmlega að það að hafa skýrar leiðbeiningar tryggir samræmi í áhættumati. Að lokum verndar árangursríkt áhættumat framtíðstofnunarinnar. Lexía 11, skipulagning ferða. Ég þarf að skipuleggja ferðina mína, ætti ég að bóka gistingu fyrst. Já, það skynsamlegt að bóka gistingu fyrirfram. Þannig get ég tryggt að ég fái gististað.
Nákvæmlega. Það mikilvægt, sérstaklega á háannatímabilum. Hvaða þætti ætti ég að hafa í huga þegar ég velur stað? Staðsetning og verð eru lykilatriði. Athugaðu einnig umsagnir gæði. Góður punktur, ég mun bera saman nokkra möguleika. Láttu mig vita ef þú þarft hjálp við rannsóknina. Ég mun takk fyrir stuðninginn. Lexía 12, helgaráætlanir. Hæ, hver áætlanir þínar fyrir helgina? Ég ekki viss ennþá. Ertu með einhverjar hugmyndir? Hvað með leitarferð í garðinum? Það hljómar skemmtilega. Ég elska að vera úti. Við gætum komið með smá snall og leiki. Fullkomið. Ég mun pakka saman samlokur og drykki. Frábært, á hvaða tíma eigum við að hittast? Við skulum segja hádegi. Hljómar vel, ég hlakka til þess. Lexía 13, heimspekilegar hugsanir. Þrátt fyrir að mikið sé tekið, þá mikið eftir. Þetta áhugaverð hugsun. Hvað heldur þú að það þýði? Það bendir til þess að jafnvel eftirtap sé sumt áfram. Já, eins og minningar og upplifanir. Nákvæmlega, þeir móta hver við erum. Þetta traustvekjandi sjónarhorn á erfiðum tímum. Ég sammála, það minnir okkur á að þykja vænt það sem við höfum. Örugglega. Við skulum einbeita okkur að jákvæðum þáttum lífsins. Já, við getum ræktað þakklæti saman. Lexía 14, ráðleggingar þjóðgarð. Það góð tillaga, hvaða þjóðgarð myndir þú mæla með? Ég myndi stinga upp á Yellowstone. Það töfrandi með fjölbreyttu dýralífi. Ég hef heyrt ótrúlega hluti það. Já, geysirar og hverir eru hrífandi. Hljómar eins og fullkominn staður fyrir ævintýri. Alveg, við ættum að skipuleggja ferð þangað fljótlega. Við skulum rannsaka bestu tímana til að heimsækja. Góð hugmynd. Ég get ekki beðið eftir að skoða garðinn. Ég líka, það verður ógleymanlegt. Lexía 15, að skilja mikilvægi málsvörn viðskiptavina. Málsvörn viðskiptavina mikilvæg til að byggja upp tryggan viðskiptavinahóp. Algerlega, þegar viðskiptavinir finnast metnir verða þeir oft sendiherrar vörumerkis. Að taka þátt í viðskiptavinum og hlusta á viðbrögð þeirra eykur þessa málsvörn. Já, að bregðast við þörfum þeirra sýnir að vörumerkinu sannarlega sama. Að auki getur það að búa til vildarætlanir hvatt viðskiptavini til að talsmaður vörumerkisins. Það satt, hvatar láta viðskiptavini líða vel og taka þátt. Að deila velgengni sögur og vitnisburður getur einnig styrkt málsvörn viðskiptavina. Nákvæmlega byggir það upp trúverðugleika og traust meðal hugsanlegra viðskiptavina. Að lokum getur hlúar málsvörn viðskiptavina leitt til sjálfbærs vaxtar og velgengni. Lexía 16, klæðabúnaður. Það hljómar fullkomlega, það mun bæta við kjólinn fallega. Ég sammála.
Litirnir munu passa fallega. Ég fegin að þú heldur það. Þetta snýst allt að finna réttu fylgihlutina. Nákvæmlega, þeir geta virkilega hækkað búnað. Við skulum velja eitthvað glæsilegt en einfalt. Góð hugmynd, ég vil að það sé stílhreint án þess að vera ógert. Já, við skulum versla saman og finna fullkomna stykki. Ég spenntur að sjá hvað við köttum. Lexía 17 að halda köldu. Vatn frábær leið til að halda köldu á vindasömum degi. Sumir reyna að nota það til að vera hressir, ekki satt? Já, sérstaklega við ströndina eða sundlaugina. Það svo gaman að slaka á við vatnið. Ég sammála, auk þess það skemmtileg leið til að njóta útiveruna. Alveg, ertu með einhverja uppáhalds vatnsstarfsemi? Ég elska sund og rórabretti. Þær eru báðar frábærar. Ég hef gaman af kajakferð sjálfur. Við skulum skipuleggja dag við vatnið fljótlega. Lexía 18, ferðahæfileikar. Ég heyrði að hann hafi drepið nokkra úlfa sem réðust á hesta hans. Vá, það áhrifamikið. Hann lærði líka að ferðast langar vegalengdir á hestbaki. Það dýrmæt kunnátta í eyðimörkinni. Já, það nauðsynlegt til að lifa af. Það þarf mikla þjálfun og reynslu. Örugglega virðing fyrir náttúrunni skiptir sköpu. Ég dáist að þeim sem geta siglt krefjandi landsvæði. Ég líka hvetjandi að læra siglu þeirra. Lexía 19, hótelverð. Hvert úrval á herbergi á Parkview Hotel? Gengi venjulega á bilinu $150 til $300 á nótt. Það sanngjarnt fyrir gott hótel. Já, sérstaklega miðað við þægindin sem þau bjóða upp á. Heldurðu að það sés virði að bóka fyrirfram? Alveg, það getur sparað þér peninga og tryggt framboð. Góður punktur, ég mun skora heimasíðuna þeirra. Láttu mig vita ef þú þarft hjálp við bókunina. Ég mun takk fyrir tillöguna. Lexía 20, gagnkvæmur ávinningur. Ég tel að við þurfum algjörlega að tryggja gagnkvæmt samkomulag fyrir báða aðila. Það skynsamlegt. Hver heldurðu að væru lykilatriðin til að ræða? Í fyrsta lagi ættum við að einbeita okkur að því sem hver aðili vil ná. Já, að skilja markmið okkar lykilatriði. Hver eru helstu markmið þín? Ég vil tryggja að samstarf okkar sé sjálfbært með tímanum. Sjálfbærni mikilvæg. Hvernig sérðu fyrir þér að það virki? Með því að setja skýrar væntingar og ábyrgð frá upphafi. Samþykkt. Þannig getum við forðast misskilning síðar. Nákvæmlega og reglulegar innritanir geta hjálpað okkur að vera í takt. Lexía 21 að halda áfram. Bílar og flugvélar eru lífsnauðsynlegir til að flytja fólk og vörur yfir landi. Satt.
Þeir tengjast okkur á þann hátt sem við tökum stundum sem sjálfsögðum hlut. Hver heldurðu að séu mikilvægustu áhrifin af samgöngum? Það gerir fyrirtækjum kleift að starfa á skilvirkan hátt og stækkar sjóndeildarhring okkar. Nákvæmlega ímyndaðu hversu takmörkuð við værum án þeirra. Rétt. Við getum ferðast vítt og breitt og skoðað nýja menningu og markaði. Og þægindin sem þau veita eru óviðjafnanleg. Hefur þú einhver tíma hugsað umhverfisáhrifin? Já, þar er áhyggjuefni sem við ættum líka að takast á við. Lexía 22, stolt augnablik. Ég hef aldrei drukkið því en ég vil segja eitt, við getum verið stolt af því eftir 5,5 ár. Það er langur tími. Hvaða árangur skera þig upp úr? Vöxturinn og framfarinnar sem við höfum séð í verkefninu okkar eru ótrúlega. Já, framfarirnar hafa verið áhrifamiklar. Það sýnir vígslu okkar. Alveg, þetta snýst erfiða vinnu sem við leggjum í á hverjum degi. Ég er sammála. Samkvæmni hefur virkilega borgað sig fyrir okkur. Og ég held að það sé mikilvægt að fagna öllum tímamótum á leiðinni. Hátíðin hvetur okkur til að halda áfram. Nákvæmlega við skulum halda þessum anda lifandi í framtíðarviðleitni okkar. Lexía 23, tímasetning flutninga. Það er frábært, hversu oft ganga rúturnar. Þeir hlaupa venjulega á 15 mínútna fresti á háannatíma. Það er þægilegt, það gerir ferðalög miklu auðveldari. Örugglega. Það hjálpar fólki að skipuleggja ferðir sínar betur. Þetta er klár hugmynd, það geti dregið úr offjölgun. Flestir virðast finna það við hæfi en það er alltaf pláss til úrbóta. Satt, hvaða breytingar myndir þú leggja til? Kannski gæti það hjálpað að bæta við fleiri rútum á þjótatíma. Þetta er klár hugmynd, það geti dregið úr offjölgun. Lexía 24, notaleg kaffihús. Þetta er glæsileg tillaga, við getum líka fengið hádegismat á notalegu kaffihúsi í nágrenninu. Frábær hugmynd. Ég elska að uppgötva nýja staði til að borða. Ég líka, hvers konar matargerð hefur þú gaman af? Ég er mikill aðdáandi ítalska matsins. Hvað með þig? Ítalska er frábær, ég elska líka að prófa starfbundna rétti. Fullkomið. Á þessu kaffihúsi er ótrúlegt pasta. Hljómar ljúffengt, ég get ekki beðið eftir að prófa það. Þú verður ekki fyrir vonbrigðum. Eftirréttir þeirra eru líka ótrúlegir. Þú ert að gera mig svangur, við skulum fara þangað fljótlega. Lexía 25, samvinnuávinningur. Ég sé ávinningin af þeirri aðferð. Hvernig myndir þú leggja til að við ákvarðum þetta? Ég held að við ættum að byrja á hugarflugi. Það hljómar afkastamikið, hvaða efni ættum við að fjalla um? Við getum greint styrkleika okkar og hvernig þeir bæta hvert við annað. Frábært, það mun gefa okkur skýra stefnu. Þá getum við gert grein fyrir einstökum framlögum okkar.
Já, skýrleiki mun hjálpa okkur að vinna skilvirkari. Og við getum sett áfanga til að fylgjast með framförum okkar. Ég elska það, það heldur okkur ábyrgum og einbeitum. Lexía 26, bragðgóð skemmtun. Brauðið þeirra bragðast ótrúlega, ég hef aldrei prófað eggin þeirra, eru þeir góðir? Já, þeir eru ljúffengir, mjög dúnkendur og bragðgóður. Hljómar freistandi, ætti örugglega að prófa þá. Þú munt ekki sjá eftir því, þeir passa fullkomlega við brauðið. Ég get ekki beðið eftir að smakka það. Hvað bjóða þeir upp á annað? Einnig er boðið upp á frábært kaffi og kökur. Það er fullkomið fyrir notalegan morgunmat. Alveg, þetta er frábær staður til að slaka á. Við skulum skipuleggja heimsókn fljótlega og njóta yndislegs máltíðar saman. Lexía 27, að skilja bíla. Nútíma bílar eru mjög flókin, en grunnhugmyndin hvernig bíl virka getur verið heillandi. Ég er sammála, það er áhrifamikið hvernig allt virkar saman. Hvað finnst þér vera áhugaverðasti hluti bíls? Mér finnst vélin og hvernig hún knýr ökutækið sérstaklega forvitnilegt. Já, það er ótrúlegt hvernig það breytir eldsneyti í hreyfingu. Og tæknin í bílum í dag er að þróast hratt. Alveg eiginleikar eins og sjálfkeyrandi tækni eru leikjaskipti. Það er spennandi að hugsa framtíð samgangna. Við skulum halda áfram að ræða þessar framfarir. Lærdómur 28, veruleiki okkar. Það heldur áfram og það sem Salbello myndi kalla raunveruleikann minn. Leiðbeinendur okkar eru meðal annars fjölmiðlar. Þetta er áhugavert sjónarhorn. Hvernig sérðu að það hafi áhrif á okkur? Fjölmiðlar móta skynjun okkar og hafa áhrif á ákvarðanir okkar. Satt, það getur verið bæði gagnlegt og skaðlegt. Nákvæmlega, við verðum að vera mikilvægir neytendur upplýsinga. Já, að skilja samhengið er lykilatriði. Ég tel að ræða þessi atriði geti hjálpar öðrum að sigla betur það. Alveg, meðvitund er fyrsta skrefið í átt að upplýstum ákvörðunum. Við skulum halda þessu samtali áfram. Lexía 29, að kanna valkosti. Það er frábært, hefur þú rannsakað einhver sérstök námskeið eða stöðu? Já, ég hef verið að skoða ýmsa möguleika á mínu sviði. Dásamlegt, hverju standa þig fram úr? Ég hef sérstakan áhuga á verkefnastjórnunarhlutverkum. Þeir eru í mikilli eftirspurn. Hvaða færni finnst þér nauðsynleg? Sterk samskipta og skipulagshæfileiki er lykilatriði. Alveg, þeir geta skipt verulegu máli á árangri. Ég held líka að netkerfi geti opnað margar dyr. Samþykkt, við skulum halda hvor öðrum áhugasömum í ferlum okkar. Lexía 30, framtíð frumkvöðlastarfs í stafrænu hagkerfi. Framtíð frumkvöðlastarfs er í eignum mæli fléttuð saman við stafræna tækni. Algerlega veita netvettvangar tækifæri til að ná alþjóðlegum mörkuðum.
Atvinnurekendur geta nýtt samfélagsmiðla til að byggja upp vörumerkjavitund hratt. Já, stafrænar markaðsaðferðir geta aukið þátttöku viðskiptavina verulega. Að auki gerir rafræn viðskipti kleift að fá straumlínulagað söluferli og samskipti viðskiptavina. Það er rétt, að hafa sterka viðveru á netinu er nauðsynlegt til að ná árangri í dag. En fremur geta frumkvöðlar nýtt gagnagreiningar til að skilja hegðun viðskiptavina. Nákvæmlega getur innsýn úr gögnum upplýst betri vöruþróun og markaðssetningu. Á endanum mun aðlögunarhæfni að stafrænum straumum ákvarða velgengni framtíðar frumkvöðla. Lexía 31 fljótlegt nám. Ég þakka það, vonandi næ ég því fljótt. Ég er viss að þú munt. Það þarf bara smá æfingu. Það er hvetjandi að heyra, ertu með einhver ráð fyrir mig? Byrjaðu á því að einbeita sér að grunnatriðum. Þegar þér líður vel skaltu auka þekkingu þína. Þetta hljómar eins og traust áætlun. Hvaða úrræði mælir þú með? Það eru frábær námskeið og námskeið á netinu í boði. Ég mun örugglega skora þær. Hversu langan tíma tók þig að læra? Það tók mig nokkrar vikur að finna sjálfstraust. Æfingin er fullkomin. Ég mun hafa það í huga. Takk fyrir stuðninginn. Lexía 32, tíminn 1. Við þurfum að vera ströng við Helen. Ég er sammála. Hún þarf einn tíma til að velta fyrir sér. Það er smá sumarhús í burtu frá borginni. Það getur verið fullkomið fyrir hana. Það hljómar tilvalið. Friðsælt umhverfi getur hjálpað henni að hugsa. Nákvæmlega það er mikilvægt fyrir hana einbeita sér að sjálfri sér. Hvernig heldurðu að hún muni bregðast við hugmyndinni? Ég vona að hún líti á þetta sem tækifæri til vaxtar. Ég líka. Stundum er það besta lausnin að stíga í burtu. Við skulum benda á það varlega og sjá hvernig henni líður. Lexía 33, stuðningslegt umhverfi. Það er nauðsynlegt að umkringja þig með stuðningsfólki. Alveg. Þeir geta hvatt þig þegar þú þarft mest á því að halda. Ertu með stuðningskerfi til staðar? Já, vinir mínir eru alltaf til staðar til að efla mig. Það er frábært. Hvernig hjálpa þeir þér sérstaklega? Þeir hlusta og gefa ráð þegar mér líður niður. Ég held að það sé mikilvægt að hafa svona sambönd. Örugglega. Jákvæð orka skiptir miklu máli. Við skulum minna aðra á hversu mikilvægt það er að byggja upp slík tengsl. Lexía 34, hetjur frelsisins. Þetta eru meistararnir sem hjálpuðu til við að losa heimsálfuna. Já, þeir færðu ótrúlegar fórnir fyrir meiri málstað. Mikilvægt er að viðurkenna framlag þeirra. Alveg. Hugrekki þeirra breytti gangi sögunar. Við ættum að deila sögum þeirra víðar. Samþykkt. Það hvetur aðra til að standa fyrir því sem er rétt. Arfleifð þeirra minnir okkur á kraft einingarinnar. Já, saman getum við náð ótrúlegum hlutum.
Við skulum skipuleggja umræðu áhrif þeirra. Lexía 35, samvinnuhugmyndir. Ég sammála við ættum líka að íhuga samstarfi við áhrifavalda. Þetta klár hreyfing. Þeir geta hjálpað okkur að ná til breiðari markhóps. Nákvæmlega fylgjendur þeirra treysta ráðleggingum sínum. Hvers konar áhrifavalda ættum við að miða við? Það væri best að einbeita sér að þeim sem eru í okkar sess. Frábær hugmynd. Áhorfendur munu líklega hafa áhuga á efni okkar. Við skulum hugleiða nokkur nöfn og ná til þeirra. Já, að byggja upp þessi tengsl getur raunverulega aukið verkefnið okkar. Ég spenntur fyrir þeim möguleikum sem þetta gæti haft í för með sér.